Takhem hi Seipiu i timit cinthlaknak dum thlanglei kam i a thlanglei bik CCU a pawng lei i camp an sakmi camp thar ah electric an tuah lio a si. Lighting ca si lai. Lighting hi khalo kan pe lo. Ruang cu a ṭemnak le a thlennak um lo ruangah plak kong kan pek. Hi thirtung zong sem ahcun khalo cu Hakha in zuami hi hiti Laiholh cun ṭhikṭhek kan ti mah pawl khi cu nat hi a tongh sual cun laih khawh zong si ruangah kan pe ngam lo i hiti plak kong tu hin socket tu ah sawh khawh ding hi kan tuahpiak hna. Anmah caah safety first sinak ding ah. Cun vai vai ta inn safety sinak dingah inn inn zeitin dah brika maw silole street maw zei zeidah pakhat khat nan chiahpiak hna lai ma? EPC electric point 4 line in meter box chung hin 63 in brika in tubo in an ṭhing lai i kanmah nih hin makha first ming ah kan pek lai. Cun second ming ah 32 in kan pek lai i cun third ming ah khan in buk pathum ah khan 16 in brika pakhat in kan ṭhing piak hna lai. Few zong few cu man fawi deuh ko nain few cu hmanmi tam tikah a alh kho, few a cat kho. Mah din hna zei series cun few a cah mi kha cu a tei lo le zalo lawng kha si. Asinain brika timi cu a hmanmi a tam tuk si ahcun amah ten a tla lai i minung nih control hau loin brika nih control hna lai. Cun wire tik hi atu inn leng i kan hmanmi hri a raumi pawl hi Lai holh in cun a khuh hi pahnih si ruangah zeiruang a man fakmi zeiruang kan hman ti si ahcun ruahpi sur lai ni tlang lai i wire kha a pem kho amah le amah aa taih kho mah ruangah khan hi kan hman piak hna a si. I hi first main wire kan ti. Cun second main wire cu 7036 kan pek hna lai. Mah 7036 hi palak tiang hika palak tiang lawng kan pek lai i hika i palak lawng a chuakmi cu flexible wire ni net te khi kan pek te hna lai. Atu i mei kan bunhmi hi HYV in si. Chin Hut cu kanmah keimah hi Chin Hut company ka si ko nain i HYV timi hi ti Hakha kokek ral ti vawlei cimh ruangah kanmah kan hawikom vialte i ti kan i fonhmi kha HYV kan ti. Atu zong hi HYV in rian kan ṭuannak a si. Taktak cun kannih cu hiti thilri thazaang lei cu kan pe kho lo nain kan thiam kanmah Pathian nih an pekmi fimthiamnak in tu hin bawmh hi kan i zuammi hi a si. Cun HYV nih kan ṭuanmi cu ti le mei hi kan target ngan bik cu a si. Mei a duhmi paoh, khem i ummi paoh hi thilri tlamtling tein deih paoh cun zeitik caan paoh auh khawh an si. Ti hi hmasabik ah hin ti hi kan pek i hmasabik ahcun zeihmanh kan nei lo i dingdi ti hi kan cawk i dingdi zong nih hin a kan bawmh. Atu cu dingdi seh hi dingdi tuk seh cu a si lo natein family use dingdi family use filter panga a simi hi tan seh ti hi natala lungnge te nan cong nih a kan hlanh nih mati cun ti kan pe i mah dih hnu ahcun sibawi pe nih tinghra man seh a kan thut i mah seh a kan thut mi te cun pek khawh kan i zuam lai i cu ho paoh khem i ummi zong si zongah hiti inn i inn ruah ruang i rianṭuannak zong si zong ho paoh hiti a man lo in hin rak lak khawh a si. Sinain cawknak neih ko i inn him ko na bu i hi tu hi cu lak cu aa dawh lo. Ruangah ticun kan nih license kan nei fawn lo i hiti harsatnak a ton kan ton tikah harsa tu caah khin kan tuahmi si ruangah sipuai in cun rak than khawh si lo. Sinain hiti harsa mi ca si cun duh tik caan paoh rak than khawh si. Ti nan pek hna kha camp kip ah nifatin te free bak nan pek hna te. Free kan pek hna. Cun tipung zong hi a hlutu an hlutmi hin tampi mah a hlutmi chungah hin tipung hi kan cawk i mah nih paih kawng te hna kan bunh khan kan pek hna. Mah ti nan pek. Motor hi cu kap kan ti mi sung pa nih hin motor he a kan hlut i diesel he tangka te a kan bawmmi hna sinin hin diesel te hi kan ṭheh piak. Cun ti khawh mi cu si. Ti nan pek kha nifatin nan thlen pek hna te. Free te bakan camp kip ah te. Camp kip ah. Camp hi camp kip ten zeitin nan pek hna sa pung khat cio ma sa pung hnih cio ma sa la an ma an tlawm an tam ning an ma. Camp hi zalo a thak a hnit le Carson biakinn le Khaikam hi ming a tam bikmi a si ko. Nikhat ah hin ti kan pekmi hi a lakhruak kan chim ahcun liter thongkhat hrawng hi cu nifatin te kan pekmi a si. Mah karlak i thlacamnak a tuahmi te hna nih an rak lakmi te hna khi cu kan va rel lem lo. Lakhruak pe cun nikhat ah hin liter thongkhat hi cu nifatin te a kalmi cu a si. Mah ti nan pek kha ti thiang bak. Ti thiang bak si. E mah hin amah sibawi pawl zong nih hin pH 7 tahnak zong he a kan cawkpiak i mah pH 7 tahnak te zong cu kan nei kho cang. Paoh nih hin pH 7 tah duh si cu kanmah chin zong mah te zong cu rak hlan khawh si. Nanmah ma cu auh i nanmah zong nih va tah piak khawh. Si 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 tah piak khawh si. Ni lo. Ka zoh ta lengmang ma lian. Mei hi maka te pakhat chung ten pa zeizat dah nan bunh piak hna lai? Te te pakhat ah hin atu ka tongh lio mi hi LED mi ti kan ti i mah hi he bunh kan bunh piak kan timh hna. Mi pakhat cio si lai i mi kan bunh piak mi hna hi zeidah si ti si cun phanchawng zong bunh piak khawh si ko zong si ko phanchawng cu chok a kang kho. Phanchawng cun kho ruangah hin zohkhenh a har. I mah mi ti tu hi cu mikawng te hi ka hin mah mikawng hin kan bunh piak hna lai na ti hin ti te hin kan bunh piak hna lai mah kha a rawh si le a zohkhenhtu ca zongah khan kai ummi hna ca zongah khan a fawimi si. Cun mah mah LED mi ti hi a watt te a tlawm i meitha zong tampi meitha zong ei lomi si. Watt zeizat a si hnga? Watt zah a si ti si cun ani hi ani hi 7 watt si. Watt sarih si. Hi watt sarih si zongah hin tampi meitha zong hi ei lo ruangah hin vawleicung pi nih cun meitha tlawmnak ding i ser a ceu ko ṭung i meitha watt tlawm tein hi atu lio hi an i zuam lio pi si. Mi zong hi kanmah nih kan hman khawh caah zong hin kan i lawm ngai. Sinain Taluk bel cu si Taluk. Cungpi si. Cungpi He Thawngṭha he Pa Hmung te. E naite hin Cungpi le Pa Hmung he naite GTI nih tinṭan pekmi ah hin level 1 in ongmi si. Nizan ah certificate hmumi zong si. Group hi minung paca hrawng ta nan sanga Kanmah group cu HYV ma. HYV group ka. HYV hi 30 le 40 karlak an si. A dang hi cu ti pe na le Cun a herhnak ha te si. Mah hi mei lawng si loin ti zong nan pek leng ah ma cu dang dang herhnak zong ah nan Thazaang rian zong ah kan auh. Herhnak pawl nan bawmh hna te. Maka i rianṭuanmi hi kan hnulei i hawi an lek cio lio khan nan i tah a lem in nan tel man ka voi ka dang ah kal min nan um ma? Kan um lo. Nan i cu ralṭha tein inn inn nan nan hlum ko hna te. Si. Thlai la ta thong thlai tuah le kan tuah piak. Thla deuh thla deuh. Tam deuh te khan dawh deuh te khan. Thawngtha ka khat la plak ko la cang ko. Plak ko ka la han han si. UN pawl ta na rak ngai kha maw? Nan camp camp nan kan zoh piak i kan i lawm tuk. Meisan nang tuan han na. Mi uvung se UNHCR in ka Laitlang town khan se ko ti ha UNDP ye Laitlang town khan se. ကျွန်တော်က UNDP က Livelihood and Social Cohesion Officer. Kei kha upiang ka si, UNICEF i Health and Nutrition Officer ka si. Kei hi Early Recovery Officer Myitkyina Kachin in a rak bawmmi ka si. Kei cu Hluan Tin Cuai ka si, HRC Operation Manager si. Kan i lawm tuk. Lian ka lawm tuk. Kan kan um deuh te. Nan lei. Kan.